Viviano Ciao, I salute you. No be small thing. When you know your right is good. Happy Sunday, happy Sunday. Let me quickly show you another person who knows his right. Anyway, I did not ask you as a kid to go and do this anyway. Small boy, come here. Come. Bros, wetin happen? You don pay for those your drinks wey you drink so? Ah, but dem say not for sales to person under 18 na, and I never reach 18. See my birth certificate here. You know your right. When you know your right is good. John the Coca, brother one. God bless you. I salute you. Endurance. Happy Sunday. I wan do am sharp sharp, small small, make we rest. You see say na I just have to chill out. Happy Sunday, happy Sunday. Good evening, good evening. It's good to, when you know your right is, the life is very, very easy. If you check Nigeria constitution, there is no law that is not in Nigeria. Anything you think about law, we get am for Nigeria. There is no kind of law wey you want wey you no go see for Nigeria. The problem, the big men inside, dem don share am. Dem sit down on top of am. Dem no gree let am reach the poor people hand. Dem no dey let the poor people dey see am again. So the poor people na im dey suffer everything. So please, let's quickly do the sharply sharply work, which is called invite and share. I will not stay that long, but I just have to do this to quickly let our people, some of us in here already aware of all these laws, but while some are not aware. So the purpose of media is for us to enlighten ourselves, to be telling ourselves where our rights dey, so that make we dey grab am. Because when we allow those things dey pass us by, that is why these people, they are using us anyhow they like. When you know the right thing to do and you take it at the right step, you take the right step, in short, the sky is your limit. A lot of people in the media, they come out, they are talking about it, while some are not. Some are just there because of their selfish interest. They don't care. So, but some of us that care, we decide to be doing it the way we can. If you look at today now, a lot of people, they are in either church doing dedication thing, while some are just going for a party. Some sef, dem just dey go there now. They are going there for other reasons, some party, some other reasons left known to them. While some are just at home sitting down, thinking about how tomorrow is going to be like. So a lot of us, if we not occupy, we must be occupying the other way round, in one way round. So everybody is occupied. So that's it. Make I quickly join sharp sharp to those who are available. Yes, so Laura One, I see you. Good evening. Happy Sunday to you. So make I do am sharp sharp as the thing dey hot. So Testimonial Sky, I cite you. You are welcome to the house. Abeg, make we do the invitation. No matter how e be, the only thing we need is just the truth and the awareness to dey pack and put for their head. Because I know say when you look at it, the people wey dey destroy us today, na determination, dem decide, na decision, dem take decision. As dem take the decision, na dem dey do. Dem take dey do me and you today. Dem do our parents. Dem do dem sotey those ones comot for this world, enter the 6 feet, go relax. So we now dey continue. Dem no stop from there. Dem say na wetin you teach your pikin, na wetin you teach your children, na dem go do, dem go learn too. All the children too, dem continue from where their father do reach. They are today now, dem still continue. Dem still come do our biological papa. Dem do our biological papa. Dem do their papa papa, their mama mama. So na we too now. The thing still dey continue. I could remember in those days. Yes, so Ima Fidon, I salute you. Happy Sunday. Ogo, Ogo, I salute you. Happy Sunday. Thanks for joining. We una dey do the sharing. You know say wetin dey sweet, we no dey like to dey, we no dey share am well well. We dey hide am. So if you look at it now, I just suffer dey when I come out. Much people no dey see am. G Money in the house, in the building. G Money, Ultra Man, I see you. Hey, share money come o, because people wey dem dey call G Money, the one wey dey share for the other music side, that one dey share. Make you share reach my side o, because this job no easy. If you see newscaster, 15 minutes wey dem go spend, na million dem dey carry every month. But me, I dey spend hours. Nobody dey pay me. Yes, Kingsley Oporuyi, I salute you. You're welcome to the hub. Happy Sunday. Nobody dey pay me. And my information, na im dey very, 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 very vital. Very, very important. E dey help. If you look at those news, NTA, AIT, all the station, all the station, gbogbo ABS. Na wetin government cook, na dem dey talk. Dem no dey talk more than that. If government tell dem say, this news wey you wan talk, if you talk go, if you talk the bad side wey we dey do, we go close this station down. And una dey see am for Nigeria, dem dey close all the station wey be say e wan talk truth. Anything wey make you talk truth, you are in trouble. I don't know, I for show one kelewa kelewa wey one guy dey do for inside bush here. I know say this person, these people wey dem dey call Facebook controller, dem go just block me. The guy just dey do kelewa kelewa with one goat for inside bush. So I don't know how e take happen. So if una want make I show am, if una never see am, I fit show am small. Maybe as e don seize now, make I just show am. Hey, Stevie Wonder One in the house. You are welcome to the house. Mickey, Mickey, I salute you. Happy Sunday. You are welcome to the house. So the guy dey do kelewa, kelewa, kelewa. Happy Sunday, Osaro, big, big cassava. Hey, man, see, big cassava, see your friend. See am, see am, see am. Make I do am small. Go see am for inside that bush. Na goat na e dey on top. So goat, goat, no be say na human being. If I play am for you now, you go see am say na goat na e just dey on top. Because of Facebook, fear no let me play am. Dem go block my this thing now. I no know for them because dem dey find all means to take dey block anything wey be truth. Dem dey find all means to bring am down. Prince Engineer David, I salute you. Happy Sunday. You are welcome to the house. God bless you. Thanks a lot. Today was a good service to some, while it's a bad service to some. But we wey dey here, we thank God. I believe it's a good Sunday to all of us all. Even if it be not be good Sunday, because you are looking at me, watching me this very moment, it must change to become good in Jesus' name. I am one person that people have asked, "Who are you? Who are you?" Kevin Iyobo, I salute you. I sight you from far. You are welcome to the house. Dem say who you be when you go everywhere, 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 everywhere. Because sometimes when God created this world, He no say make we, He no give us something, give everybody. Just as I dey talk, when you see some people, dem dey try to jump from left to right, from left to right. Why not concentrate on one? That's why in Nigeria, you see say na Nigeria, na you dey see everybody. Then one person go tell you say this medicine wey you wan buy sell for you for inside Molue so, e dey cure everything, dey cure 20 things, 100 things. How you wan take cure am? Focus. As I talk am yesterday when I dey JP program, I say the man carry glass of water, he give am, say, "Carry am round the church. If you fit carry am round, then e no throway. You know say yes." As he do am, he concentrate, the water no throway. Then you see say that is how God want us to do, to always, you know, to act like I say, "Follow me," not say follow the talk. So what we are going to be talking about this evening na things wey be say me and you supposed to dey know, make we dey teach each other every day. The one you know, you have all the right to tell me, because me na person wey sabi listen to good word, word wey be say go change me and e go help me. I no like make you come tell me words wey be say go add more problem to me, because they say, my darling, they say if ear no hear word, the heart no dey react. Sometimes you see some people go tell you say media, wetin the other small boy, that stupid boy wey face be like a grass cutter that they call monkey face, dey do for media. If they no quick cut the rope or close the door, small small e go create problem wey be say you dey try to get out of it, e go become problem. Because anything wey you dey teach children for class, as you dey teach the children for class, dem dey learn. Just as I dey talk here now, you know, some people go say, "Ah, I don first hear am." Some people, the other one say, "I don first hear am." But people wey never first hear am, or the one wey you don first hear before, you come, I come, you know, re-injure that injury wey you be get before, that thing wey you be get for your body before. Then before you knew it, e go escalate. Then before you knew it, before you help yourself, because I always say this, there is nobody born of God or created by God wey go tell you say, "I can control myself." You can't. It is whenever you have not been to that problem, that is when you can control it. Yes, so I see my man, that one. I see am say you dey switch the house. You dey change from one house to the better house. You see, and since when you take enter media, you don see am say you dey progress. You are switching from single to become double. So everything will become double. Everything that is good will become double in your life in Jesus' name. No be say na lie. As I talk am, so e go be, and e go come to pass. It will become all the things that no go favor you, wey no go give you joy. I seize am in Jesus' name. It should not come to you. So no matter how it be, let's do the sharing and let's do the talking. I do the talking, and I believe we all listen to the same time. We can help each other by doing the sharing. So you see, when you look at the constitution of Nigeria, there are laws, different kinds of laws. Yes, so I see you, Chi. You are welcome to the house. Happy Sunday. Happy Sunday to you all. Bless God, and I thank you all once more for taking your time, because the best people in media are those who come in to listen, because they are concerned about the situation of their nation, of their country. That is why everybody is looking for who they want to associate with. They want to listen. They want to see someone that is ready. JP1. I don talk wetin we talk small yesterday here. See, that man wey carry cup of water. JP1. You go come feature me join that film wey una dey act o, because you no fit come dey become star. Me go just dey do the media here and no become star. So you no fit cheat me o, JP. Yes, so Igbo vo, Igbo vo. You are welcome to the house. Happy Sunday. God bless you. I salute you from far, and I salute you from the bottom of my heart. Bright, I salute you. I cite you. God bless you. Thanks. Yes, I heard. JP, I don sign my contract with that. Any part wey you say make I play, even from small pikin, na papa dem dey put me, or bad guy, na dem dey put me. I no know why. So I go fit play, either they put me for papa, they put me for bad guy, na dem dey always dey put me. I no know why. So maybe na the way things be. So what I will be talking about here this evening is for you and me, and for those our people wey be say na even na cultists dem be, na criminal dem be, So far if you dey thief, you no go dey thief Alkateria, you no go dey thief market women, you no go dey thief bus driver, you no go dey thief okada rider, you no go dey thief that mama wey dey suffer for village. You dey thief governor. You are not doing bad. Keep doing that. If you are stealing senator, you are doing the nice job. God sef go even protect you from that. So far as you collect finish from them, rest, not kill them. God go protect you because those ones dem be omila themselves. So if thief, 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 they will say, e go say, "Inyavere." They don come. Finish now, so they talk and reach. You don ever see all our government say one day they come out, come dey complain? They no dey complain. If you know million wey dey lost there every minute, every seconds, you yourself go know why they no dey fit concentrate, why they no dey fit fulfill their promises. Because na thief dem dey thief the money, so e go hard for them to come out come tell you say dem dey short of money or they thief their money or money or both thief their money. Both Oyibo and all black, all of them dey thief their money. IT1, I see you. You are welcome to the house. Happy Sunday. Let's do the sharing. I beg, you know, now my message, I beg, make una no dey leave am for here. Make una dey share am for una house so that other people go dey share from am, because my message is, it's not just me. So whenever it comes, I come out and say it the way it is, and to help one person or a million people. What I'll be talking about here this evening is the way it is. Those people that who wrote laws into our country, constituency, our police, judiciary, everywhere, senator, everything, president, governor, local chairman, so on and so forth. They wrote those laws, both the poor people, the market people, the NEPA, the gbogbo and gbogbo ekinikon and all. The laws are supposed to be favoring the poor people, the citizens. But when you look at the way they be, na always the big men. For the big men, if you thief money, the law wey dey catch them na 250 naira. Na it be their penalty. But when you look at the poor people wey dem thief, na death penalty. Death penalty always. Either killing or dem go rot for cell or dem go frustrate their lives. So today I will want to talk about just the law wey the governor, shooting of gun, when you are being shot with gun. So I decided, because they share it to me, I decided to share it also in my own way, in my little way I can, so that my little understanding, so that to put the awareness out there for our people in case of scarcity. So my people, if you want to join me in the program, let me look. I see say everybody dey line. John Coker, everybody, Kevin, yo boy, if you want to join me, just indicate by writing yes, so that me I not come put you, because I see say yes now, they stand by. So if una want to join, then when I don talk finish, let me just know, just enlighten me, let me quickly, I will add whosoever want to come in. So the laws wey dey guide the shooting of gun, somebody wey dem shoot with gun and the person wey use the gun shoot person, laws dey. But if you no know these things, if you no know these things, you no go know, you no go benefit from am. You go see say na even the person sef wey do you the thing, e go laugh, e go just, why would this man want to disturb me now? He say 1 hour, 11 minutes before, okay. Don't worry, I will check that later. So if you no know those things, you see say the same people wey be say e offend you, wey be say e supposed to take the penalty, that dem go come dey maltreat you again and go dey deal with you, and you yourself now, you just dey there without even benefiting nothing from it. Iye yo ya, oye koyo. You are welcome to the house. I dey cite you. Iye koyo, koyo. That name is strong. There. You are welcome to the house once more. The laws is just something that wey be say me and you. So make I talk am the way we go take understand, because if you look at, if you see Nigeria today, our word na this pidgin English, na be our real English. Because since if you look am, since we dey use that pidgin English, our dialects, Edo or Igbo, Calabar, Urhobo, Ishan, Itsekiri, Ijaw, wey we dey use our language, we dey progress. Since wey we enter correct, even the correct English, we no dey know am finish. Every day we dey use am, but we no dey know am finish. Since wey we enter there, na there we confuse ourselves. Confusion everywhere. You go see somebody wey be demon, wey be devil. E go come become professor. E go come become one kind person wey be say everybody go say, "Ah, this man, how e too know book." You no see am as e dey talk. Now you want, okay, see the other one wey no sabi speak English. Wetin, okay, who you wan choose now make e come governor us? Who you wan choose make e come become government, president, senator? At the end, you carry all these people go for position because of their English or their degrees. Where we dey, now we dey. People wey know book, dem governor Nigeria, dem rule Nigeria, dem manage Nigeria. Nigeria, e be as e be so. E no progress. E no go front. E dey back. E no go anywhere. E remain where it is. Then make we give illiterate, make illiterate manage am, make we still see. Because when our forefathers, our foreparents, they manage am, those days sef, if you look at the system, everything were moving on well. Laws were, you know, when you see law, you see say the law dey act. Even village sef, if you dey village, you go see say na then when something happen in the city, in the village, they'll take am to the right place. You see the law, the penalty, everything they go give the person. Everybody go take im own. Then the next day, that thing no go repeat itself again. But since when all these people wey dey carry big big grammar come take charge? So what is the use? What is the use of all these people, my people? So let us look at this small thing again wey dey here now. If you look at it by the section 1 of the compulsory treatment and care for victims of gunshot Act 2017, all the hospital in Nigeria shall accept and treat without a police clearance any person with a gunshot wound. With a gunshot wound. Section 2 further mandate all securities. Yes, so you know say for inside this platform, there are a lot of things you will gain. You will learn from here and you will know. So this is a platform that, you know, no matter how e be, always come. So even if I, no matter how e be, you must get something. According to the section 2 now, mandate all securities agents to render the necessary assistance to gunshot victims and ensure that they are taken promptly to a hospital for treatment. Furthermore, in the said section, the law provides that all victims with gunshot wounds shall be treated without a request for initial. Yes, so Julie, I see you. You are welcome to the house. Good evening. Happy Sunday. Initial monetary deposit, and such person shall not be victim of any inhuman or gendering treatment. Yes, so Stevie Wonder, na so. A hospital that receive any person with a gunshot wound is also enjoined to make a report to the necessary police station within 2 hours of treatment. Failure to do this, failure to do this attract a fine of 100,000. 100,000. And every doctor concerned with the treatment is liable on conviction to a fine of 100,000 or 6 months imprisonment or both. Make I pause there small. Wetin this thing dey try to talk about? The reason why, if you look at my topic, I say invite all these people in, every kinds of persons. You will see say all these laws dey. You go carry person go hospital. Dem go tell you say, go bring police report. The mama Polonia, happy Sunday. You don go work today, mama. Mama, you winner. He beg you. The woman of substance. A woman with a great heart. Woman who want Nigeria to be free. Some people will not understand your zeal and your heart towards humanities. May the good Lord continue to enrich you over that. Keep on doing what you know how to do. They say, if you do your do good, who wan pay you? E dey one side. As a man of God, you dey under this earth. You dey collect offering, you dey collect tithe. Now you say pastors are not supposed to dey suffer. Pastors are not, our God is not a poor God. Our creator is not a poor God. And you dey collect all these things. You decide to come dey buy private jet. You decide to come dey use a different kind of car. Your wife now is now changing chain, changing paint, changing makeup, changing all sort of clothes, everything. It become the mother of the church. You are changing cars. The reward of a true man of God is in heaven. Everything you do in this world is a sacrifice. When you finish your sacrifice, your mansion is waiting for you in heaven. Anyone you see say dey collect your own for here, know say na Satan na him send am. That place where you dey follow dem dey go, na Satan na him dey there dey send, na him dey help them. Because na only this earth na him devil carry Jesus Christ. E go show am the kind mansion wey some pastors dey build now. E go show am some kind fancy cars, fancy things. E say, if you fit bow down for me, all these things go be your own. And Jesus Christ tell am say, man no dey live with all these things. You know, so all these things not important. I know say some of our people that who is standing on the pulpit, when I'm talking, that's why you see say I can't limit am. True, true, the thing, the way I take dey talk and I can't dey affect them. So I can't dey limit am small, small. I no can't dey fire them, can't turn tell them, because all these things are all truth. You know say when you are giving someone the fact, so he get confused. So before I deviate or divert, so these laws, all these laws, dem dey. If you no know am, then people will use it against you. You will see say when somebody being shot, peradventure, wey dem dey call straight bullet, according to our police, dem will say na straight bullet. You will see say these people, you rush them, they go hospital. Fear no go let doctor treat. Fear no go let the other even to even go the hospital. You dey fear because you dey fear say the police people will soon, they will call police or one thing. The doctor sef go dey fear. They will not treat. But here is the session that who give them the privilege, the right to treat without waiting for anything first. So if you as a victim, all these things happen to you or happen to somebody you know, take the person to the hospital. If e no work, then come back to this my video. Then I'll give you the write up and everything so that you will use it against them. In that, I know say, then they always dey say na judiciary na be the last man hope. But I pray, may God dey help them, because sometimes our lawyers, they no dey know say na dem supposed to be the second judge wey dey this world. After God, na dem supposed to be the second people wey supposed to judge anything, anything judgeable. But because of politics, I call am politics that is dirty, corruptions. So they throw away their Uyi Nosa Muni and dem throw am put for dustbin. The respect and their right, they dump it aside. So according to the session, you can see the fan. He say those. He say it's the same people wey be say the police and the doctor wey no allow that person make dem treat am is going to pay you wey be the victim 100,000, or e go go 6 months in prison. But you come see am say our police these days, they no go gree give you, and they tell doctor tell you say go bring police report. But because of say we no dey know our right, so all these people now, dem go just dey use us anyhow they like. They fit just come when you try to. Sorry, somebody calling now. My brother, maybe you might be watching me here. Or if you don't know, please come to the media. I'm in the media. Don't call that WhatsApp again, please. I will call you when I'm done. So, you see say these same people, they will just dey maltreat you, they kick you, go left and right. Say, go and bring police report, go bring police report, go bring a doctor this, go bring the other one. And the doctor, even in the hospital, they go just put you for ground there, put the person for ground there. They no go even treat am, they dey fear. And wetin the constitution, the law, dey talk about, say, for section 1 and 2, say, doctor supposed to treat you first. Wound you get, you injured, they supposed to treat you first. Okay, come see all this law. Why they come talk about this thing? I be these laws they come dey. If you come check our system now, our government of hospitals, then they function. Our government, they fail us. They no dey function. Our police stations, they dey function. They no dey function. The government no dey help them. The government no dey do the right thing. So this one, where I dey try to go, say the reason why all these people wey we dey see, wey we dey respect, the reason why they no worth even good money or neither respect at all, they no deserve anything. Now they try to drive towards. I go make you see the other way and see the other side also. So before, let me quickly just get through it. He said both either 6 months or in prison, imprisonment or both. Either he pay or he go prison. He go go prison, he go still pay. Then any person, police officer or security agent who stand by a failed to give the necessary help to a victim of gunshot, gun wound, a wounded gunshot wounds, which led to the unnecessary death of the victim, commits an offense and is liable on conviction to a fine of 500,000 or 5 years imprisonment or both. Also, any person who committed an offense which caused substantial damage of whatever form to the victim is liable on a conviction to 15 years imprisonment without the option of a fine. That is somebody wey carry gun take shoot you. Una, if una look Edo State now, I go use only Edo State because I know say na every state na e dey happen. Na people na dem send make e go Calabar, go spoil election, go kill people. So in all these issues, if you look at my state today now, you see say the criminals, they are the one in possession of gun. And the police don't know their left from their right. And sometimes these same people, they go to police station and collect guns. Police will also be the one selling guns to the same criminals. Police will also be the one teaching them how to use the gun. Oh, dear sir one, I cite you. You are welcome to the house. Let's do the sharing, brother. I love you all. with the name of our Lord Jesus Christ. I was in Ekenwan Barrack, down in some corner there. Police there, they bring gun to criminals, begin tell them how to shoot them. Begin give them the advice. Adams, freedom, free man. You are welcome to the house. Happy Sunday. Begin tell them how to use them. If you carry this one, see how much you go return back. Why am I doing this or why am I saying this? Because I saw some people, even the Muslim, I see them when they do marriage. I dey see the joy. I dey see how dem dey happy. They want marry wife. Both Edo, Igbo, Yoruba, all tribes. Hausa, when they want to marry, since now that three tribe, that be the major tribe wey we know, wey they go put out for Nigeria. So I use them as a contact to every other languages, every other tribes. You see the way everybody dey happy? Then you come ask yourself, even armed robber, if he born, he go want go do dedication. If he want marry, he go tie different canopies. Why something no dey shook una for liver? Say, this person, before that day when I want to marry this person, I was very happy. When they give birth, say they conceive, in short, I was the happiest person. How come now you will take a gun? You will just go and kill a human being. The one wey dey always happen, you just see that they'll just push those ones wey dey dey inside motor wey dey do the other way round, wey they call 419 or whatsoever they call it. You go just carry person finish, dump, push am from inside the car, go throw away for center of road. Then tomorrow, some people will say na armed robbers na they kill. So not knowing that this person you see the side of the road is a clean person. Na just taxi people then carry am, all those one bad, the bad ones wey be armed robbers wey enter taxi work, and then do am those things. So how come you never thought of when you yourself were finding yourself in a position of marriage or a position of childbirth or a position of something that is good, that is worth celebrating, how you were happy to celebrate it, and that involve human being, you were happy to celebrate it. How come today you not look side, you not look left, you not think back? Say, yes, I found myself in this same position. I was celebrating my marriage, I was celebrating my childbirth. How come you are just taking a gun or taking a rope or poisoning somebody to die, a human being to die, when you know what it takes to train a child from day one to the years that is going to stay in this world? How come we don't think about all these things? How come? You look at my sermon, it's a sermon which these days, I believe some churches today, they are being taught also. They are preaching it right and they are doing it right, because some of them begin to understand that if you are in this world, eating your cake, eating your everything, and so at the same time swallowing everything, on the last day, where will you be? Sometimes the last day is not even after you die. The last day is when you are looking at me and nyanya so. When you are just seeing, you are seeing everybody at your old age, when you are no longer useful, your strength, you can no longer carry your hand, you can no longer carry your legs. The problem will start. Thank you, Adams. God bless you. So you can see, he says, according to there, you wey be say e dey do all this evil. According to the word there, he say you wey dey do all this evil, wey dey do all these things. The laws wey supposed to dey catch person wey kill, wey use gun shoot person, is 15 years in prison. But if you come go look Nigeria today, IG wey enter your state, commissioner wey enter your state, na the same politicians and armed robbers, na dem first go visit am, na dem first go cut for am. Some chiefs, all those, some chiefs, because some people, somebody for, I see am for YouTube, he say I dey curse chiefs. No, if you misunderstood me, that's your own mistake. That's your own way of reasoning it. If you really check wetin I talk, when I say some chief, if you come go look wetin dey happen sometimes, when both Odionwere and chief, if you come go look am, mostly these days, you go see say all these young, the better, their father wey die, e no do wetin the children come dey do, wey dem come be say na dem come be chief. Because if you see some young chief these days, wey be say their parents don die, you see wetin dem dey do, you go tire. You go tire. Because me, the thing dey make me dey vex. When you look at it, dem go call a community develop wey dey newly dey develop. E no go get road wey dem dey ride bicycle pass. E no go get football pitch. E no go get a place wey dem dey call park, wey people go come dey park motor put. E no go get plan of say maybe make we leave this place, who wan do market, who wan do this, make dem leave am, make dem put am. E no go get say this place, make we leave am, say make development for enter this our place. This place, make we leave am, say for filling station, even if e no go, the one wey dey road, if we leave this one here tomorrow, e go come dey busy. E go come dey favour the communities. E no go get one place wey dem think say, yes, inside this place, let's build a place wey, just as white people call am communal, wey be say everybody wey dey the city, na there dem go dey collect their aguje whenever they are in need of it, because of say dem dey pay tax. You go see all these people, dem go just, this so-called, dem go just, all these people wey dem call, dem go just sell the whole place. After dem sell am, dem go come dey inside one place like prison. David, I salute you. Thanks. God bless you for your understanding. Everybody go come dey inside one place. E go be like prison. Everybody go dey romaro for inside there. Nothing get head. You still see say you wey call a new place. Now you still dey think of how you want to come New Benin, you want to come Ring Road, come do shopping. A new place, those things wey dey happen for New Benin, you can put it in that community wey you just open. Even if you go dey Adumagba, you go dey Eyo, you go dey inside village, go dey Adesagbon, Abadan. When you leave all this space, before you knew it, when all these things really dem build and put for that place, you go come see say you no need to dey come out, come say you wan come buy something for city. You only come city, come flex, you go back again. Come visit friends. Na so e suppose to dey be. But when you see the way these same people, dem go just take sell everything, sell everything. Even road wey be say water go suppose to pass comot when time go come. Dem go sell house, build house, cover am. The house sef, e no get meaning. You go see the rooms wey dem go build. You no fit even, e no dey reach room. All of dem go small, still tight. For land wey be say no be government dey build house. No be government dey even build house for you. The white people wey be say na government dey build house, e no be like, e better pass una own. Wey una be say una suppose to be una own landlord. A village people in a white man's land, they don't go to city anyhow. Because na people wey dey city na dey even go village, because there is enough of freedom over there and everything is intact. So my people, as I dey talk and dey go, if you look all these laws, they're supposed to dey exist. But because of say we as a human being, individual, we no dey know our right. We allow all these people now to begin dey use am against us. As I dey talk this is now. Yes, so Piro, you are welcome to the house. Happy Sunday. I beg, brother, share it. God bless you. E don take small. So if you look at the whole things, because we don't know our left from our right, then these people, they'll begin to use us anyhow. They say, as a government, now the same laws wey dem take dey kick you aside, kick you go everywhere, go one corner. Now you supposed to still take hold them for neck against them. Because na wetin dem right. Na the wetin dem say, anybody wey come into power, na wetin constitution wey dey hold the land, na e supposed to dey follow. And most of all this constitution, if you check am, dem no dey let am dey reach our hand. Sometimes if you try to Google am, you no go see them again. Then they try to delete some. Then they try to remove many things so that make we not know. And you go come check all our students wey know computer well well. Dem no go see light. If you wan buy airtime, take you wan take browse now, you know that kind thing no go come enter your mind say make you come go dey check. After you know say who you wan carry the law go meet. So wetin I dey try to help our people say, this time, if you be dey collect small small tertiary money from the government, understand one thing: that money wey you dey collect na just nothing. It's a peanut compared to wetin you suppose to dey get after you don finish school. Being you, you are a graduate or you are a secondary school dropout, you suppose to dey entitled to something good. You suppose to dey entitled to something good. Mostly when you are a graduate, a house and a car supposed to be nothing. So, but I dey surprised say na the other way round na our people come dey do am, which is not fair. This man disturbing my line. Let me see if I can call you so that we talk am, we talk am once and for all. Ebony One, Ebony Manchester in the house, in the building. You are welcome to the house. I salute you, my sister. You are really welcome. Ebony can fight for right. God go bless you for that. Eh? Keep on doing it. I know say you dey see am say anybody wey hate truth. According to, dem say if you hate truth, in short, na lie go kill that person now. Because nothing like when we start to work with truth, there is nothing stopping us from not going to the right direction. But na sorry, I know say distraction wey dey come, so me wan try to call am back, make me get peace for this thing, make e no distract me. So whenever truth is out, it's always something that will favor us. So when you check the whole thing today, my people, you see say nothing dey favor us. We're always on the one side, on one corner, according to that music wey dem know, with that Ghana, one corner every day. So according to this law, so sorry, I dey try to call this person back so that make I tell am make e no dey disturb us again. And the phone no go now. So we are always on one corner for no reasons. So if you look at all these laws, all these things, dem dey say dem don dey for many, many decades, many, many years. But because of say our police, dem no dey do the right thing, dem dey fear. And I believe say na me, I go use my office, this my media, take wake our police and soldier up. Because if you look am, na every month, I no go call am year, na every month, na Buratai, our soldiers dey say, our president dey say we don conquer Boko Haram. We don conquer Boko Haram. We don conquer Boko Haram. Na remnant come remain. Nothing dey again. And na so we dey hear am. And our soldiers are dying every day. Our soldiers are dying. And the person wey be number one man na soldier man. You know say when you take, as a soldier, you take 100 people go mission, you dey come back with only 10. That person supposed to call into question and sack that person. But till date, e no sack am. So dem just dey use our soldier, our brothers and sisters, take dey go dey do sacrifice for no reasons. Dem just dey kill dem, carry dem, just dey carry dem sacrifice. Sacrifice, just go carry dem, go dump, go keep for one place, invite another so-called policemen and rugged people, make dem come kill all these people for no reasons. And all these things dey happen, just dey happen day in, day out. Nobody to talk about it. I see some people, dem dress like soldier, dem dress like bandits. And all these people, some people dey pray say make dem no allow these people come enter our south side side. Yes, dem don already dey. Dem dey there, but we dey pretend like say we no know. If we no realize all these things, we are all making a big mistake. I post something say Edo State is one of the oldest, one of the oldest after America in the whole world sef, Edo State. But if you come check the way we dey take dey act for Edo State, e go tire you. We wey be the Edo, we just dey act like say na like this na our forefathers take start am. The people wey fight for us, wey fight for that Edo wey Edo take dey, dem don comot. Dem no dey life again. But the people wey come dey now, dem no wan leave, help those people so that in their grave, dem go dey happy. Say, "Yes, the fight wey I fight, I no lose am. Everybody, my people are now benefiting from my sweat, my blood." But today, if you go there, we thank God. So by the grace of God, I believe say my message go wake a lot of Edo people, a lot of people, both different tribes, so that make we begin know our left from our right to fix the place. So according to the constitution, before that call come in, I think say e go call back, so na make me dey wait. If you check am, e say according to them, na e say that person wey carry gun take kill person. That person wey kill person, both him and the police wey be say no do him work, is liable to 15 years. I know say Ebony and some my people, dem come in late, so maybe later, so una fit see am, because I dey try to talk am so that who dey here since e go understand the way I take dey analyze am dey go. So it's a liable to 15 years, you know, 15 years in prison. You wey carry gun take kill person. But if you come go check our state today now, na those wey dey kill people, na im dey get freedom. The person wey dem even kill, na dem still carry with him dead body go chain am join mortuary. Some sef, dem still carry am go meet, handcuff, go meet am for inside hospital, chain am join the bed. Whereas the person wey carry gun take kill, that one go dey waka, either chairman or governor or senator go call the policeman say, "Hey, release those people. Those people, they are my boys. Release them." You release, I no know, you release Barnabas. You release all Barnabas put for the city. Make them dey go there freely. Then release them, make them go inside the city, make them dey go freely. But according to the constitution, that's Act 1 and 2. Na the quote is 15 or no option or fine. It must be 15 years. You no need to bribe. But when you look at today, if big man carry money go police station, this my pikin wey kill person so, na my pikin, you no know me. Before you knew it, yes, so John the Coker. Yeah. No, you know say since then you no dey see me now. So if you come see me, you go know. So leave that. The coke go comot. If I turn this thing go that side, like, you go see say I even put on AC. AC wey dem, the type wey dem dey see for Nigeria, dey blow me too. So you go see say the big man go just carry the money enter there. E go just come there, e go tell the police people, "See, wetin I wear so na just, you dey see, you no dey see am say you dey see back from inside, real cotton wey just light. E be like, I don't know wetin I want to describe am. No be all this kind thick something, cotton. You dey see the back from inside. No be nylon." E go just carry money go there. Steve Wonder, you no tire for John Coker. You no see anything do me again. Make you no worry. Na me and JP go know how JP know, you know wetin I go do, John. No problem. Make dem do me Boko Haram, no problem. Good evening, my lovely great brother. I salute you, IB Joseph. Thanks for coming in. God bless you. Thanks a lot. I appreciate. Good evening. So the big man go just carry money, go carry am go police station. Either meet DP or meet the IG or meet the OC, OP, and meet them. Once he meet them, yes, so e go too much. No be lie. No worry. He know me now. So after he settle that, then he go just say he go settle. Before he knew, dem go release the big man. And this constitution tell us say, e say you no need to bribe, you no need anything bribe to take remove that person wey kill person. He must spend 15 years in prison. But when you look at the constitution today, big man or guy at the top, dem go come in, dem go release somebody wey use gun kill person. Dem go free that one. And person wey you kill so, na person born am. Na either maybe na him be the winner wey dem dey call breadwinner or the winner of the family, the source of wealth or source of enjoyment of the family. But the same big man go come in there, go bail him pikin comot, or he go bail him boys comot for that cell. Go take money to do everything. Even judge go begin dey dance to the tune of somebody wey be say e do wrong. How we go take survive am? Then when you look at the word there, now e come say, in addition to all these penalties, the court can also order that a person or a corporate body in default pay to the victim an amount equivalent to the loss sustained by the victim. That tells you, yes, so that's common human right. Common Nigeria can't access it. No be lie, I dey tell you, if I give you the place now, make you go access am, now you go, you know, if you fit enter, you no go fit. Na inside, na somebody bring am to me, you no go fit because of the way dem take dey secure something. You see, you go call Nigeria embassy. The person wey wan talk, respond to you as a service attendant, e go tell you say, "Sorry, our network bad now." But when you call other countries, the service, the person wey wan respond, the computer wey wan respond to you go direct you, and you go see person go call you, go respond to you. And we are clapping for these people that they are trying. I dey always dey talk am. You go hear, na only Nigeria. Me, I dey use my Edo, only Edo State and only Edo State. Now you go hear say this government wey come, so na him try pass the previous one. This governor, he try pass the one wey he pass. He dey try. You no see say he build house. You no see say he tar road, the road wey he tar, wey be say rain fall, he wash everything throw away. You no see say he buy motor for some area boys. He tried. Make una not disturb am. Somebody will be telling you, make una not disturb the governor. He tried. This one try. The one wey come before, why una not talk? The one wey do before, why una not talk? Why una not talk about am, talk against am? Then me, I come dey wonder. These people wey dey talk so, like people like us wey come dey talk so, we dey talk this thing because of say for ourselves, abi because of say make the place good for you and me? Na you dey inside there, or na you go come from abroad say you wan come there, you no go see road drive pass. You go go house, you no go see light. The same country, the same place wey be say fuel and solid minerals, oil, na the land na dey produce am. You go go filling station, sometimes dem go tell you say fuel scarcities. Then the same place wey you go come, dem go tell you say you come pay for light wey you no use. Tell me now, you don ever see when dem come one day say because of say you support their parties, because say na you be our member, all these things wey I mention now, if you just mention your name, dem go give you fuel for free. Dem go give you water for free. The road wey bad go just smooth because of you. The oil, everything, because if dem strike, you go just tender yourself or you talk say I be member. Dem go say drive pass, make you go buy fuel. No, all these things na our own. Or armed robbers go dey thief today, go look you, go ask you say which party you belong to. The kidnappers go see you tomorrow, go look you, go say which party you belong to. You be APC or PDP? So once you say you be PDP, go say go. No, you no see am say, or you go come look you, go say yes. Wetin be your name for Facebook or for media? Okay, I come now. You dey really dey fight against anybody wey talk about the government. So because of that, go free. No, all these things na for all of us. If truly, if a person who call himself or is in a position of a government or a leader are doing the right thing, na everybody go enjoy am. Even the government too, e go benefit am, because if e dey pass, e go where e for see maybe, because if you see sometimes when government are going out here, you go see crowd, or if dem dey do anything, crowd go come out. Dem go come stay road, dey hail dem. Even bicycle wey dem dey ride for street, you go see people go park, come out, come dey video, come dey hail dem, dey praise dem. That praising go dey give dem more energy to continue doing what they are doing. But if you come go check your state, which road you wan come out from now, come hail who dey ride bicycle now? Dem say marathon race come that day. How many people go fit come out, come really watch, if not be the way dem take do am? Because say e new. Because say one thing, one thing. How many people, the real people wey suppose to be say yes, tomorrow dem go come get interest? Say, ah, that thing wey I see say dem dey run that day, since I dey go primary school, make I really put effort. Dem dey really pay money for marathon race. How many of those poor people go fit come out, see road pass, come out? Say dem wan come look, so that make dem for benefit from it. How many? This man, make you first leave me. Yeah, me one no one. How many people? So all these things na for our own. It's for everybody. You might not be the one wey dey benefit am now. A time go come, you go see say the people wey you leave, your brother, your friend, your enemy, sons or daughters, dem go come dey enter that, dey use that thing tomorrow. Dem go come dey say, ah, if not be that previous, if not be you or that person, ah, all these things for not dey. All these things for not dey. These things wey we dey benefit today. Just like as I said earlier on, say our papa and mama wey that time wey dem dey speak pidgin English and the language wey dem born, wey dem fight to maintain our country, wey dem fight to put Edo State to where it is, wey dem fight to put Warri, to put Delta, to put every other state to where it is. Those people for graveyard or wherever they are now, dem go dey look back, look down now, come dey see the fight wey dem fight make this place for remain. So na like this now we just come take manage am. Every the people dey suffer. Even the children of those people sef, they are suffering. They are passing through hell in the hands of the people wey be say no even fight the things. The government wey go comot, e go go carry other people come dey chop money wey dem don so put. All these things, e no make sense. Wetin we dey try to talk na make, yes, so Kevin in. I believe say yes. You never tell me say you wan come in, Kevin. If you tell me, I'll invite you in. Hey, this man, I cite you. So the same time, yes, so the same time, all these things, when we, these people go look, dem go feel bad. These people children will feel bad. Their parents will feel bad wherever they are, the way things dey go. So with all these laws, with all these laws, tell me anyone today wey dey function, wey poor people dey benefit from. Na Nigeria, na I see say you go commit sin wey no reach anything, dem go make you pay for am. Sometimes ago when I go sell, you know, man don see things. The people wey I meet there, I see a lot of things happening. I wonder. I begin ask myself, when you ask question, wetin carry you come here? You go see say nothing. E dey waka for street because of say e face look hard. So because of that, the way e face be, na dem take carry am come. And inside there, dem go carry big man pikin. You hear say the big man pikin, the big man just come. E go come free pikin. Then that person wey dem carry for street wey e face look hard, na you hear say dem go carry am go one corner, go kill am. I no want to use slangs. Go kill am so that make we dey understand. Then you go hear for newspaper say dem don kill somebody wey wan escape. Armed robber wey wan escape, wey dem catch last night. And this is not armed robber. It's because of say e face hard. Wey e take dress. Na dem take put am for that position of criminal. So why am I saying all these things? If the people wey dey listen to me, wey be say get good heart, if we all begin, you wey be hard man, you wey be tough guy, if we all begin think, that small money wey dem dey give you so, if you allow dem put that money into the system and do the needs, the needful, the necessary things, you go see say You go close your eye, dey drive, dey go house. You go reach house, light go dey. Are you not tired of seeing somebody tell you say this aspect of light I go fit manage am? Na me dey in charge of light. But months go end. You no go see light reach five times. You no go see light reach two times. And month go end, go come draw you money. You no fit ask yourself with this your doggerity, as the other guy talk that day, the hardness. You no fit carry and take correct all these fault, errors wey full everywhere. You dey on generator. Generator wan tear your ear. E wan tear your neighbors ear. Fear no let them talk. All of them dey hail in that smoke inside their body. Every day, poor children, they are all suffering. They dey sick. And the government no build hospitals wey be say dem dey call free hospitals for poor people. I don talk am before. If we dey look our government, they come out, come dey build, come dey tell you say they manage build one hospital or two schools or three schools for during their tenure for 8 years or 4 years, manage give you tie, do some gutters and some roads, you come dey praise them. You be fool. You be he goat wey that man dey do kelewawa for your body. This, no, that one na she goat, not be he goat. You be so na he goat wey dey na you be. You want dey smell wuko. Why am I saying this? As a governor or a senator or a chairman, wetin you expect from these people wey dey represent your state, your communities, your council, wherever? They are entitled to give you good things. The people supposed to dey benefit from them, from that their office, from that their portfolio. Every community supposed to get schools, and the student, the people supposed to dey go school freely. If una no know, make una dey know. I know say all these things dem dey talk am every day, and we go dey talk am every day. Why we dey talk am? Na we dey talk am the way the Bible be. If you look the scripture today, na since wey dem don dey preach the same Bible, na the same thing na dem dey. If you go church 20 times in a day, na the same place na wey dem preach yesterday, na dem go preach to you. Why? Because they want am to enter you. So which we will continue to be doing. So all these things supposed to be free. How will anybody be praising these people when you don't know? Because if you look at the way the things be, everybody dey feel say when these people come do little things, na be say dem try. This governor try, this senator try, this chairman try. Ah, then nobody don grade this our road all this while. The one we first dey no grade am. So it's hard time that you as an individual, you get right to go call that person wey first be chairman before. Call am to order, make e return back the money wey dem give am. Because anyone wey dey represent your community, your area, your ward, e don ask for money to take grade road, to take give you light, to take give you hospital, to take build schools, to take give you water. E don ask. All these things wey I measure, the money, e chop am. Na the money you see say dem go take go, you see say person wey enter office, e go come get houses. He himself go come get schools. E go come dey drive different car. This one na money wey suppose to take do all these things wey I measure so. So it's hard time you begin to ask them. If dem no do am, make the individual begin take laws, begin find a way to dey draw them, hold them for leg, hold them, hold them, hold their generation, hold all of them to ransom. Whatsoever they own in their position, they find a way on how to begin to collect those things back. These are the things that are supposed to be taking place now. If we not wake our spirit, we not begin wake ourselves up. With these people, we dey feel say we dey manage to come build one town hall house put for your village, one town hall where dem for dey do meeting, come build am put for your village. You dey think say na this dem try, na im money use go. And me dey tell you today say the money wey dem pay am, wey im collect, na to take give you road wey dem call nylon tie road. Take give you road wey dem call nylon tie, no be the one wey dem dey come grade, then you go get center with red sand finish. No be that one. Then no be that one. That money e collect. The money wey you collect na the one you go take tar road. E go give you better drainage both side. Go put street light. Na be the money wey dem dey collect. So make una begin know. When you don know your right, you see say everybody go dey go one corner, go dey praise who come grade road. Road, you grade road. If rain start to dey fall, no be another moat you dig put for ground for them. No be another gutter you dig for everywhere. So you supposed to tar am. If dem no tar am, e be Edo wala o, e be what tribe, Esan, Itsekiri, Ijaw, whatever. Make we know all these things. E go help us. So according to that law, and according to the law, as I said, by section 1 and section 2 in Act of 2017, na new law. No be say this one old sef. So if you know, if you fit get, let this thing stay stuck in your brain. So when you find yourself in this position, then know it that yes, it's your right for this people to treat you. But now, but, when I say but, now we begin to ask our government, if dem say dem no give them money, make dem take do build hospital, make dem comot for the office, make dem let person wey go fit draw money enter. Our governor Obaseki yesterday, I listened to am when he go the country wey go, whether na this thing, go do some meeting. So they send the audio to me anyway, but anyway, e dey talk well, so I don't want, let me just forget it first. Few things wey e talk there, e talk am, e talk am, e talk am, e hammer, e dey hammer am, e dey hammer am. And e come say e need money now from people wey dey abroad, wey dem dey call diaspora. Make dem help am, because na bad thing for him to carry money, carry a money wey people wey supposed to take help the citizens, poor people, come dey give some few people wey be thieves. He say the same time some people don dey collect money from tuke tuke, from market people all these years. So these same people today, as he know, he come seize their position. The same time, some people wey dem dey call, wey dey carry, wey go see Akatarian wey suffer, suffer well well before he come fit buy land for Nigeria, wey be say you see some boys, they go just come, they go carry cutlass, carry all weapons, come tell you say comot for that land, or you go pay the fine. If na million, they go just dey charge you. They tell you say come pay. If you no pay, you miss mate down. You miss mate down, or workers full ground o, they go drive all of them with weapons. So this, he say he come stop all these people. But I dey watch, I see dey see am yesterday for a program. This guy caller, he say when somebody still dey say all these things, they still dey. So if una dey stop something, make una stop am well. If una stop something, stop it well. I dey like when you dey do something, you do it well. That's why you see say when you need an action man, someone who believe in himself and who believe in the people. So he say people wey dey diaspora, make dem donate money to take help the economics of Edo State. I come look am, some people dey shout, yes, dem go support, dem go do, according to that audio. I know say dem go talk finish now, at the end, none of them go do. But wetin I dey try to ask our governor na be this. Is if you look am, that state itself, let's leave federal aside. That state dey generate money. If you no know the things wey dey generate money, then invite people wey be say go fit dey tell you or fit come dey show you say see wetin dey generate money. Because those big big cars wey una dey drive up and down, e no make sense. Sell out those cars. Sell out those cars. Sell out those cars. Buy better tractor, buy better equipment, buy better things wey be say person fit pack put for offices wey go fit dey produce. Our soil, e dey produce different things. If you go villages, dem get different things. Wetin dem just need na who go come mount machines. Who go come mount machines, production companies wey go dey produce something wey go change orange to become something wey be say you fit carry enter supermarket or fly go another country, dem go buy am. Innocent one, you're welcome to the house. God bless you. So na just make you do all these things. Then you enter villages, cocoyam. If you reach abroad today, now you go see all these things. Other countries, dem dey send am come, dem dey change am to different things. Plantain, e fit become pounded yam. Plantain, e fit become different kind of things. Flower, common, all flowers, dem fit become groundnut oil. All these things, our land dey produce. But for una to go dey buy all those heavy, heavy cars, carry money dey go dey share give contractor wey be say na you get the company. Una dey chop the, just dey keep the money, take go dey settle godfather, take go dey settle one, I no know, one ritual wey go dey one corner wey be say no go get wetin go add to the society. All these things doesn't make sense. Sell all these things wey be say una dey drive up and down. Dem say clean conscience fear no accusation. Ehato one, you are welcome to the house. I go soon dey comot now. All these things, when you are good to the people, because na poor people, na even the big people dey use to dey kill people. Dem no be rich people. Pedro one, I salute you from far. Good evening, happy Sunday to you guys. Na poor people, na the same people wey be say dey disturb you in your government, dey use take dey disturb or take dey destroy, take dey kill, take dey destroy our economies. I tell you, how you no go know that one? Check the people wey dey against you today. Go check all of them. They are all poor people. Now these people, when they cut for them small, you go see them, they go jump come out, come dey say yes, they want support. Because people wey initiate, they don tell them say, come just, make we come go hail this chairman. If we just hail am, go give us 2,500. You will collect 2,500, you collect 1,500, you collect 5,000. Pack many as you can pack. I assure you. And true, true, once they come, they come dey shout for news, come dey protest. You will see say 2,500, they will give all of them. And that 2,500, e no even reach the transport wey they take reach there. I don't know why, I don't know who do our people these things. Who just do them all these things? I dey try to figure out who do am to them, but I no fit get am. So if my people, if una know who do am to them, abeg, make we carry am by ourselves enter fasting, because I no know which place we go carry am go. Make we by ourselves carry am enter. Make we solve am by ourselves. Because wetin we wan take cure our problem dey our body. We don't need to go dey look for am for somewhere else. So you will see say these people now, they will come out, go dey protest, come out, go dey do all sort of things. And you dey think say na big men dey disturb you. No, the big men go just give, when you fit convince these people, the poor people, by giving them those few things. I don first talk about something say, if you reach abroad, you go see Nigeria people wey dem dey call thieves for Nigeria, people wey dem dey call kidnappers for Nigeria, but dem reach abroad, all of them, they are busy. Matthew 1, I salute you. You're welcome to the house. I like Mega Comrade, but how many people go fit support him? For me, no problem. How much he get, even transport money he no get. My brother, na so dem dey do am. You talk truth, you talk truth. You know say me, I mean, if you talk truth, I go join you. I no care. Truth, they say na only truth na dey free person. You are 100% right. I join you for that word. Money no dey. So now, if una come see all these things now, person wey be say you comot, you go dey buy heavy Hummer Jeep, you go dey buy bulletproof Jeep. And if I tell una how much I take dey buy all this motor, because sometimes when I go enter Google, come check the money for these motors, because for Nigeria, na Nigeria na we dey use euro, na Nigeria we dey use dollars, na Nigeria we dey use pounds, but our currency na naira. But you go hear say dem go come tell you say dem buy am for $20 million, $20,000, 30, 50,000 dollar. You go hear that one, and you think say na one kind small money. Convert am before you dey know. This one just cost small small one, pounds, 20,000 pounds, 50,000 pounds. You go think say na small money. Make dem call am in naira before you go know how much dem take dey buy that motor. Some dey wey be say 200,000 pounds or dollars, euro, wey dem take dey buy one motor. Convert those money. And this our government don go buy shit on many. I see wetin this guy Agbogu dey show, police, this new one wey Obaseki buy give, wetin dey call this in police wey initiate. The motor, dem don already dey park am for road. Because when you buy wetin dem don use, tokunbo to use wey dem don use, come dey give police people, the next seconds e go spoil for road. Our police before kpakpa, you give them motor. As government no dey pay them, before you knew it, new motor, dem go remove the engine, go put old engine, sell the new engine. Dem go carry all the tires, sell them, put yeye one. After all, na government own. So in all these whole issues, like our government know this, if once you know all these things, do everything possible, create job. You dey create job with a job say wey go hard. No. Buy these machines, put for all these places. Drive this woman wey be say dey take charge of light, drive am out of Edo State. If you no know your job, you comot, you sack am, you drive him, you drive her out, or na man or woman dey there, you drive them out. I know say people go say, "No, light is not like that." It's like that. It's just that because we have the wrong people there, that is why they are giving you people writing out rubbish, say, "Ah, we no fit generate this power, we no fit generate this, we no fit generate that." Even common, when you gather, you put magnet, plugs, some wires together, e go dey generate light. When you put the real people who know the thing and people wey be say you bring come wey know the thing, the money wey dem charge, pay them. Or if dem say yes, na we go dey this, get this company, this company na we want to dey operate am, so na we go dey collect the money, na we go dey give people the bills as dem take use light, so na we go dey collect money. Give them the opportunity to do that. Because I look at it the other way round. You bring your own contractor, make dem come dey take care of our roads. And this contractor, once after your tenure, dem comot, follow you comot. The other one dey come, e bring your own contractor, your own engineer, make dem come dey take care of our roads. After the tenure of the other previous government, dem comot, dem carry their engineer, carry their contractor comot. Who we go come hold now? Hold responsible. Say this road, na una destroy am before, una say una wan grade am, una say una wan put gutter, una say una wan put light. Which engineer, which contractor we wan go hold? Make we begin ask ourselves question. Who are we going to hold responsible for we not getting light? Who are we going to hold now for the road, the job, the project wey you give to these people, wey dem no finish, Governor Obaseki? You na the new man now. All these people now, make you check am. Who we go hold? Who we want to hold? And the same thing the previous one has already done, they have gone. The same thing is still repeating itself in your regime. And you want to continue. A white people, the way they do things, because this my, anytime I'm here to make you see things that you don't know before, so that you dey know. Even if maybe you know and you don't want to do am, but if I'm saying it, I believe people around you will begin to think about it. If you check this thing, this whole thing now, a white man will give contract out. When a governor or a senator or a representative or whosoever that is in charge in that office of that area of fixing the road or taking care of light or NEPA or telephone or whatsoever, you go see say that person go only call the person wey dey in charge there, the director there. Dem say so so place want to spoil, and the guarantee wey una give us say this place, this road go last, this thing is supposed to last 50 years. How come under 1 year e dey spoil? How come under 2 years e dey spoil? How come under 10 years e dey spoil? Those people will quickly rush and go and fix it. Edo State, Nigeria, do we have anything of such? For you to know say these people wey we get as a leader, dem just come to come and destroy. Their mission is to destroy wetin our papa, our forefather fight put. That is all their mission. We supposed to see say as a government come into office, e go get You put in, you let there be an organization, an office that who is in charge of light, just as light be now. That woman, as e no dey fit supply light well, e go pay damages. If e pay damages to the people, to the citizen, to your citizen, to your people wey you dey govern, then next time you go learn how to give light. If you know say you cannot provide, because a lot of people will come out, make una no go dey read all those books wey be say you read finish say Nigeria no fit generate this kind of, the kind of watts of this or light or the other one. No. Na because say we get the wrong people there. Thank God we get Gelegele River. Thank God river full everywhere. Wey be say River Niger dey. Wey be say go fit generate light. But have you ever asked yourself why these people no want to do am? Why dem dey manage? Why dem prefer managing companies? Why dem prefer to sustain engineers wey be say dem feel oppressed? Then wey dem give, when a contract of wey road or anything to fix wey worth 100 million, dem share the money into 10, give am half part. Yes, you are welcome back, Ebony. Give am half, give that company half part. Wetin dem share into 10, and that 10, 100 million, na im suppose to do that job, and dem come share 100 million into 10, come give am one part out of, come the remaining nine go individual pocket. Then tell me how the work go take go. Una wey still go the, wey una say una go the school, una don dey hold laws, una don dey hold all those kind place. You wey be say dey their position, make una begin ask una self all these questions. E good? Me, they don destroy my street for Nigeria, destroy the whole street. At the end, the person comot for government. Na so that road take spoil. One of road in Mwetinya Street. Na so the other one that time, e destroy Mwetinya Street. Na so e take spoil. Water almost wan come dey carry people house. E comot for government. That gutter wey be first good, e destroy all of them. Nobody, dem no fix am. But I no know how e be now. So my people, all these things we are saying is not because, ah, this man, why the other one wey first dey no do reach this one, na im make us dey talk, or this one come try. What are you expecting as a government before? If you decide to enter that politics, you decide to act as a governor or a senator, a representative, in whatsoever position that you are holding in office. If you decide to enter there, wetin you be think say you wan go do for there? Na I don get alert, na be your mission before. You just get alert, say yes, you are now rich. And I dey surprise. The moment they win election, or they won anything that they